Frank I gira etalt. Ach, frog a bhí an. Agus níl frogan I an etalt. Ach bhí Frank éagsúil ó na frogan eile. Frog speisialt a bhí an. Is frog speisialt a thusa a dúirt bhamaí is I dhéadaí agus a óg. Bétas an an, rud a bethe dhéanamh. Mar sin, thusa Frank ag etalt. Ach ní ag etalt a bhí sé ach a titim. Bhí na frogan eile ar fad a gáirí faoi. Bhí Frank bocht brónach. Tháinig a bhamaí is a dhéadaí suas leis. Bétas an rud a bethe dhéanamh, a dúirt Frank. Sin a dúirt sibse. Ach níl me an etalt. Cén fá a bhamaí? Cén fá a dhéadaí? Well, a Frankín, sa dhéadaí. An rud a bhí gceistein ná go mechtún an rud a bethe dhéanamh chomá le frogar beheile. Ach tá me gira etalt, sa Frank. Tá brónar má bhacín, sa dhéadaí. Ach níl frogar bethe ná an etalt. Ach tá meid anmhatha léim, sa mamaí. Agus tá meid go híntach a snáb. Ní higann siad má chás, sa Frank leis féin. Ach is cum leom. Is frog speisialt a mise. Tháinig an oíche. Bhí Frank fós a smaoinú. Ní bheith aine gáirí fum sa ríist, a dúirt sé. Bé mise an etalt, lá breá cínt. Bé me an etalt go hard sa Spéir. Thosa Frank a cleachta, ris sé, léim sé, hín sé amach a gá láimh. Detal sé pís a beg an sin hit sé agus hit sé an nuas leis, an nuas, an nuas. Bhí Frank marí tuirseach. Sínt amach a bhí sé, an sin splash. Díirechos a chóir, hit rud a cínt an nuas ón Spéir isteach san isce. Léim Frank isteach an dhé. Éonín begata an, sa Frank leis féin. Síos le Frank in dhé. Rug sé ar an éonín. Thug sé suas I ríiste go bar an isce. Bhí mamaí an éonín a fannacht. Phug sí suas a héonín beg, rinne an crétarín beg casacht, doscail sé thúla. Bhí an áthas ar a mamaí. Is dó an frog is fearr down, sa mamaí in éonín. Ní bhí ma póga froganí go minic, ach is frog speisialt a thusa. Bhí Frank náirí. Anis, céirt is féidir lum sa dhéanamh chuite. Ó na habair sa Frank, mar frog deas múnta bhí an. Ach hábháil tú má wabí beg, tá má cínte gur féidir lum rud a cínte dhéanamh chuit. Well, sa Frank, be bhrálam etalt. Etalt suas sa Spéir. Ach níl frogar bethe an etalt, sa mamaí éin. Tuige me sin sa Frank. Ach mar sin héin, be bhrálam a chraí a dhéanamh. Sa mamaí éin, agus í smaoinú. An sin, hín si amach a gás gíán. Fanan sin a deir si, agus bé mé rais. Agus ba dhear go rá, le héan eile. Bhí maide in an ngob ag I béiricú. Be grímar a maide, a dúirt a mamaí éin. Suas leo go háirt sa Spéir. Suas go beo. Bhí an dhrían a gairí. Bhí an ghuí a séide go bog. Bhí fatís ar Frank ar dús, ach an sin hín sé amach a chusa agus detil sé. Suas agus an nuas, an nún agus an á. Tháinig na froganí eile ar fada agus é getilt go háirt sa Spéir. Ní a gáirí bhí siad anis. Sin má bhacín, sa bhamaí. Sin Frankín seine, sa dhéadaí. Tá sé an rud a bethe dhéanamh. A nuas le Frank agus na héanachaíonn sin.
Hus frog specialta husa, a dúirte mamí éin. Frog an specialta go deo. Cur míle maithart ar sa Frank. Bhí sé sin go híntach. An sin deite le mamí éin agus a cara a reis suas léir. Léim Frank a bhhaile go beo. Bhí sé thó sásta le roí. Bhí a bhhamí is a dheadí hain a fannach leis. Detil tú ar sa bhhamí. Go háir sa Spéir. Tá tú san an rud a bethe dhéanna ar sa dheadí. Rud a bethe Frankín. Well, rud a bethe má le frugar bethe ar sa Frank. Siad na héana chuig bhí getilt. E bit ar a maid a bhí mise. Sin a méid. Ní man an éitilt dar ire. Ach tá ma anhatha snáb, nach bhfuil? Agus leis sin, léim Frank le háthas isteach san isce. Bhí Frank i gcéire éitilt, ach frog a bhí an, agus níl frogan í an éitilt, ach tá siad go híntach a snáb.